Voici un pays. Tu peux commencer à écouter leur musique à midi. Jusqu'à ce que la musique va finir là. Tu es marié, tu as 3 enfants. Même tes enfants même ont accouché. La musique continue toujours à jouer. Mais ça, c'est rien à côté. Ce qui est grave même, c'est qu'à l'école, ils avaient 3 de moyenne en physique, chimie. Mais ce sont eux qui savent mélanger pommade et savon pour devenir clair. Suivant. C'est ceux-là. Lorsque tu allumes ton climatiseur, tu penses que c'est la fraîcheur que tu vas recevoir, mais c'est le feu qui sort. Tu rentres sous la douche même pour te laver. Tu en bats du robinet, mais tu transpires. Tu penses que c'est l'eau qui coule sur toi, mais non, hein. C'est la sueur là qui descend comme ça. Suivant. Le pays des hommes intègres. En tout cas là-bas là, si tu veux manger poulet braisé ou grillé, faut pas aller manger dehors. Parce que lorsque tu vas partir là, c'est devant toi, ils vont partir enlever le poulet dans la cage. Ils vont le tuer. Ils vont le plumer. Jusqu'à ce que ça sera prêt là. Tu es rassasié. Jusqu'à tu es en train de digérer même. Si tu veux voir la neige en poussière, il faut aller vivre là-bas pendant un matin. Tu vas pas croire. Tu vas apprécier l'hiver en mode burkinabé. Oh. En tout cas, ce qui me plaît là-bas, c'est que tu peux oublier ton portable dans un lieu public et puis partir au Canada pendant 10 ans. Le jour où tu vas revenir là, ton portable t'attend au même endroit. Il n'y a pas quelqu'un qui a volé ça. Suivant. Si tu veux savoir si tu es riche ou pauvre, c'est simple. Prends un billet de 10 000 et puis va vivre dans ce pays-là. Tu vas acheter maison, voiture, chaussures, habits, même un jet privé, tu vas acheter. Et puis, dans même 10 000 là, monnaie va rester. Tu vas prendre ça pour scolariser tes enfants jusqu'à... En tout cas, là-bas, on fait fortune. Si les gens te traitent de pauvre dans ton pays, ne pleure plus, essuie tes larmes. Va vivre en Guinée. Suivant. Le pays du portefeuille magique. Où a fait de vaudou peut sortir dedans, là? J'ai fait ma bouche, oh. Mon humour a des limites. Je suis partie.